Witam bardzo serdecznie, tu Kasiewski Princ. Dziś ja jechał prawie 2 godziny, żeby zrobić ten wywiad. Ja prężynka zmęczony, bo te wiadro jest bardzo takie duszne i jestem bardzo cieszę, że ona przyjęła moją zaproszenie, czy jak to sobie po kaszewsku richtig, ryczba, ona kiedy lepiej po kaszewsku niż ja. I ja mam nadzieję, że my to jakoś szafniemy, żeby to jakoś po kaszewsku było, bo ostatni wywiad też był po kaszewsku, dziś banda też po kaszewsku. My się spotkali na kaszewskim festynie w Baninie. Rekli my się spotkali chyba pierwszy raz, tak my się widzieli. O, to było u Jasi Bertrand w Lezenie. I ten taka siepści, jak można powiedzieć, taka siepści dzieje, że to jest taki mały plac, można powiedzieć, i ledze się jednak znają. I my się spotkali na takim siepściem festynie i my zaraz znaleźli tematy wspólne i ja sobie myślę, o, to jest fajn, Białka, żeby z nią pogadać. Witam bardzo serdecznie. Witam. Przedstawiać się po prostu i gdzie my tu jesteśmy? Teraz my jesteśmy w Płepłowie. To jest szkoła niepubliczna i to jest szkoła, jedna z pierwszych takich szkołów, w której była uczba kasiepścigła. I my są na tereski, jesteśmy w klasie od kasiepścigła. A ty musisz na początku sobie naszym widzom przedstawić. Dokładnie. No ja, jej dyrektorem tej szkoły. Jo. Nazywam się Kamila Sorokłe. Belno. Słuchaj, powiedz mi, jeśli chodzi o tę Kaszebic, bo o szkole będziemy zaraz korbić. Ty gdzieś bardzo dobrze po kaszebsku. Jak to jest, że ty masz ten język tak perfekcyjnie opanowany? Ja myślę, że on nie jest aż tak perfekcyjnie opanowany. I tak po prawdzie to jegedum po kasiepsku od, nie wiem, 3-4 lat. Łesuchunu to ja była w jedno z kasiepścim, była w Leni ledze w kół gadala po kasiepsku, ale do mnie rodzice nie gadali po kasiepsku, bo oni uważali, że to jest na szkoda dla dzieci, że dziecichterne gadają, rozumieją po kasiepsku, oni mają problemy w szkole, że oni głazik piszą na polskim, że robią więcej błędów, felów. No i tak to było. I ja nie gadała po kasiepsku bardzo długo. Jak ja próbowała gadać, to moi starsi są ze mnie tak Śmiele, Brzynka. śmiele, lekko właściwie. I no i miała jakiś taki też kompleks gadania po kasiepsku, a się trafiła do gminowego, do Domu Kultury w Leni. I tam mnie poetkała bardzo wielu ledzych, które są zajmele kasiepską kulturą. Ale ja też była jako Dom Kultury organizatorą konkursów i Rodny Młewe i Mester Belnych Becietanigłe. Ja się tak zaczęła słuchiwać, co te ledze do mnie gadają. I najbardziej myślę, że Zbyszk Byćkłewści mnie tak zachęcił do tego, żeby gadać po kasiepsku. Tyś się zapisała u niego na kurs kasiepści języka. Może powiedz, kto to był richtig, bo niektórzy widzowie jeszcze ledze, kto będą to obzywać, na przykład go nie znają. Zbyszk Byćkłewści to jest też przydnik, albo wiceprzydnik partu zrzeszeni, Kasiepsko-Pomorskiego zrzeszeni w Łączecach. I on ma też taką szkołę, która ma w swojej ofercie też kursy kasiepścigła, ale on też jest takim remusem kasiepścim, bo on wiedno jeździ po tych kasiebach i też tych sąści różne kasiepści sprzedawy. No i on ma bardzo wielkie serce do kasiebizny i jemu bardzo też zanalegi, żeby tak wszystkich cygnąć do tej kasiebizny i mu się tak udało do mnie trafić. Piękno. Ale okej, ale słuchaj, jeszcze może powiemy o tym czas PRL-u, bo ty rzekła, że jednak twoi starkowie, tak, nie gadali do ciebie po kaszebsku i tak chyba w wielu familiach na Kaszebach. I tym pokoleniem, można powiedzieć, Perzynka
straconym, nie? Bo Starkowie chcieli jakby tak ratować, czy chcieli po prostu ułatwić w tej szkole, żeby ten język polski był na tym pierwszym placu, a później człowiek stał się, jak może być też to pokolenie, można powiedzieć, z takimi kasiepcimi sierotami, nie? Bo my, jak ty właśnie tu fajnie opowiadasz, że ty nie gadasz po kaszepsku, później to przeszło właśnie, że to jednak człowiek zdobył tą świątę. Jak ty wzrywasz na ten czas? Czy to był wielki feller naszych Starków, że oni właśnie chcieli niby nas ratować, a tak dokładnie się kaszebizna, oni nas nie ratowali, nie? Czy nie mieli tej świąty, czy nie chcieli, wiesz, ten czas PRL-u był ciężki, jeśli o kaszebiznę. Ja myślę, że to jest bardzo taki drągi temat i że ja mogłabym moich starszych gadać, jak oni to, jak ja to widzę, jak oni do nas tam podchodzili. W jednej ciała, że my jest tyma kasiebama i myślę, że oni też byli błyszny z tego, że my jest kasiebama, ale w nich taki strach był, żeby nam szkoda nie zrobić tym gadaniem po kasiebsku, żeby my tych felów w tej szkole nie robili i mój ojciec do tej pory, on wiedno je przekonany, że oni dobrze zrobili, że do naju nie gadali po kasiebsku. No i z nim tak próbuję gadać, ale też myślę, że takie doświadczenia, które oni tam mieli też w szkole, zarypłe dredziłenie światowe, że te dzieci, które szły do szkoły, to już były polskie szkoły. I ma tym się wmawiali, że te dzieci pewnie są taci leci w głowie. I wiele dzieci nie zdawało do następnych klasów, albo też specjalnych zostawiali. Te dzieci, które gadały po polsku, one miały lżej w szkole. I myślę, że oni chcieli nam tego oszczędzić. No i to, że też bile te dzieci, one były bite w szkole. Za to, że No właśnie, możesz powiedzieć coś więcej o tej dyskryminacji, bo nieraz ludzie są zszokowani, jak oni czują, że na przykład że w latach PRL-u ta dyskryminacja, czy nawet przed drugą wojną światową, była z jednych szkolnych, które tu przeszły i oni nie rozumieli w ogóle tej kultury, tego języka i chcę, można powiedzieć, tak, to trzeba też powiedzieć mocno, wytępić ten język, nie? I jak ta sytuacja była na przykład w twojej opinii, w okręgu kryzysu, można powiedzieć, Leni, nie? No, ja Leno wiem od moich rodziców. Mamka już nie żyje, a jak ja też z ojcem o tym gadam, no on miał lżej. Bo on dość fajnie gadał po polsku, bo jakiego są spita, jak u niego doma są gadało. I on mi rzekł, że no, mama do niej gadała po polsku, ojciec po kasiepsku, a my ze sobą rodzice gadali po niemiecku. Niesamowity. Poligloci, można powiedzieć, jak Karol Kreft z Mielna. A ja tak z ciekawością są spita, no jo, ojciec po kasiepsku, mamka po polsku, a jak rodzeństwo, jak nam do se gadało, to oni gadali, że po kasiepsku. Że dzieci do se gadały po kasiepsku. Ale to, że mamka do nich gadała po polsku, myślę, że to też im ułatwiło bardzo liczba w szkole, że te dzieci były słuchane też i z polskim i tak lżej im przychodziło to gadanie po polsku. Okej, a ojciec był z Leni i Memka, czy z jakiego kryzu, czy regionu, można powiedzieć, co nie bele? Ojciec od urodzenia mieszka w Leni. Dziadek pochodził ze Serakłejców, a mamka z Kamieńca Królewści i cała jej rodzina też mieszkała w tym Kamieńcu. Może 100% Kaszebi. 100% jo, myślę, że jo. Ja, okej. Fajnie, to mamy tak obgadunek, można powiedzieć, bo to jest też ciężki, dragi temat, jeśli chodzi o tą kaszebiznę. Ale powiedz mi, ta świąta w jakim roku ona przeszła, tak? Bo ty kiedyś, że te 3 lata temu, można powiedzieć, zaczęła gadać po kaszebsku. A kiedy ta świąta tak przeszła, że ty powiedział, okej, trzeba się jednak tym tematem zająć, trzeba pałeczkę przejąć i cygnąć tą kaszebiznę? No, tak jak ja gadała, to jak ja przeszła robić w Gminowym do Domu Kultury w Leni i
Pierwszy taci namowy, żeby gadać po kasiepsku, mówię, ale ja nie umiem, ja kaleczę ten język kasiepści. I tak, nie wiem, wiele to trwało, rok, 2 lata. No i to jest zapisała na ten kurs kasiepścigłe u Zbyszka Byczkłewścigłe i so wtedy zaczęła pandemia. Okej. Ta pandemia zrobiła rewolucję kasiepści u ciebie, ja? Czy ty miała ten czas? Myślę, że ja miała ten czas. Ja miała ten czas, żeby i słychać, i so uczyć. Pierwszy zająca na miele w Bukowinie w szkole i tam znama te zająca miał między innymi Gen Pryczkłewści, które nam też bardzo wiele kasiebi z niej opowiedzą i bardzo też piękno do nas gadał taką piękną kasiebizną. No i myślę, że to był ten czas pandemii, kiedy ja miała też czas, żeby i czytać książki kasiepści. No ja się musiała nauczyć czytać po kasiepsku. To też ten kurs mnie nauczył tego. I pierwszą książką, chociaż mnie to odradzywała, że było tego nie zaczynać, to był Rzece i przygody Rymusa. To była pierwsza książka, którą mnie przeczytała po kasiepsku, ale pierwsze te dzyle to szło drągłe, to szło bardzo drągłe i ja miała tą platkę Rzece i przygody Rymusa, audiobook czytany przez Tomka Fupkę i te pierwsze dzelci to myślę, że tak z Tomkiem je tam czytała, pewna do książki, pewna samemu, ale już te ostatnie dzele to je już sama przeczytała do końca, to już tak szło chwytci. Ja to sobie to gratuluję. Ja myślę, że o wiele lat z naszego pokolenia Remus zrobił taką rewolucję. U mnie to też tak było, że ja też mam to przeczytane i ta rewolucja była. Ja sobie bardzo cieszę, że to zaczęła i tak dalej. Ale jak zareagował ojciec i twoja familia na to, że te zrobiła taką rewolucję, można powiedzieć? Jak oni zareagowali? No nie wiem, tak to przyjęli na spokojno. Moja siostra jedna też je szkolną od kasiepścigłe, ona tak rechli zaczęła się interesować tym kasiepścim, Celina, też uczy w szkole kasiepścigłe. Gdzie? Celina Terskie w Koziczkławie. Ja w Koziczkławie. No i ona też wiele razy mi tam na kasiebiznie tam gadała. Ale dla nas to ta kasiebizna to było coś takiego, no, że ja my wiemy, że my jesteśmy tymi kasiebama, że my tam kasiebści weszli w kmumę, że my jesteśmy z niego tam buźny. No i myślę, że też bardzo wiele do tej mojej świąty też wprowadzał ksiądz Bazylii Wolęści, który nas uczył religii w Leni w szkole. Może Kamile, powiesz coś, Bożenka, o to, bo to jest taki legendarny ksiądz, nie? I z tego, co ja wiem, to on nie był kaszebą, nie? I jak on podchodził do tych dzieci, do okolim Leni w ogóle, ale też do kaszebizny. Możesz coś więcej o tym powiedzieć? Ksiądz na taki symboliczny, myślę, też sprawę zwrócił uwagę. On się bardzo starał, żeby w tym naszym kwestii tam bardzo wiele takich akcentów kasiepścich było, bo i te witraże nawiązują do kasiepścigłe wasiwkły i też i ornamenty różne i też bardzo jemu zalegał na tym, żeby dzieci chodziły do pierwszej komunii w takich strojach kasiepścich. Dziewczęta miały seknie, białe seknie, tam wyszyte kasiepści ma kwiatama, żółte ma, złoty ma, chłopcy mieli taci liwci z takimi też złotyma wyszywkami. A w tym roku to było, bo to Żynka, tak jak to czyja, i on nie czuł, żeby w PRL-u taki ksiądz na to pozwolił, można powiedzieć, i tak był open na kaszebiznę, to jest ewenement, nie? Ja wiem, całe 80 lata to na pewno były. Myślę, że to są zaczęło pewnie gdzieś w 70. Myślę, że to były. To piękna sprawa. To skąd on miał taką świątę, że on chciał to też achnąć i podsygnąć dalej, bo wiesz, bo ja takie mam wrażenie, że jak przyjdą księdza
z innych placów, z innych regionów, to ta polinizacja tych kaszeb no, była wielka, nie? I to Perzynka, można powiedzieć, że jest taki wielki tabu i na kaszebach, bo my trzymamy z Błega i jednak te wartości są bardzo głębokie, jeśli chodzi o kaszebów, a ksiądz Bazyli no, był wielkim kapłanem, jeśli chodzi o taką właśnie kaszebizę, że on nawet zachęcał do tego. Nie wiem skutka niego to co wzało. Ja wiem, że on był też wikarym w Serakłejcach, bo moja mama tam w tej kamienicy mieszkała i w przód ta parafia była w Serakłejcach i tam ona sobie religii uczyła. A ksiądz Bazyli też tam przychodził na kolęda i mama jak też wspominała księdza Bazyli, bo to też gadała, że on do dzieci przenosił bumci i to są też takie słowa, które od dziecka i też od moich rodziców chciała bumci. Jo, ale też, że on na nie gadał, o tam mały pupa tyłeje. To on też kiedyś po kaszebsku, jo? Myślę, że że jakieś takie On słowa, rozbił. jakieś takie zwroty, na pewno on rozumiał po kasiepsku. On też był takim pisarzem. On zbierał bardzo wiele takich dokumentów, informacji, wywiadów robił, tak jak teteryski. To robisz, jesteś, ledzą gadać, tak on to spisywał. On to spisywał i full takich wywiadów mieli do Domu Kultury w Leni i je to przekazała do Muzeum Piśmienizny i Wejherowie. Muzeum Kasiepstwa Płymerści w Wejherowie. Także te jego wywiady, jego rękopisy, to wszystko w Muzeum w Wejherowie jest. To on był też intelektualistą, bo też rzekła, że on nawet pisał wierzty, tak, czy on coś pisał, zbierał to, on to miał święty, że to się może przydać historykom, czy w ogóle ludziom, którzy się interesują kaszebizną. To był wielki człowiek, może powiedzieć, dla Leni. Ledze to dziś pamiętałem jego, bo kiedy on umarł? W 99. Okay. I jak on jest wspomniany do dziś w tej wtedy? Bo wiem, że jest jakiś pomnik, jest chyba koło kościoła, jo? Czy jest coś takiego, jo? Jo. Tam między gminą a kwestią jest taki obelisk księdza Olęćtigła, ten plac gminy, to też są nazywy placą księdza Bazyligła Olęćtigła, ale też szkoła w Niepołczłejcach imiona księdza Bazyligła Olęćtigła. To znaczy, że on jest bardzo achniony, jeśli chodzi ten Krist tam Leni i to widzę, że to są ledzą widzę, że on tak no, był z Ledzema, można powiedzieć. Nie? Ksiądz Bazyli wiedno był z Ledzema i też Ledze jego wspomina, ale to też gadali, że on był takim ościennym baroksądzem, że on zypa też je 4 dni, ale questu. On zadbał o liści questu, on był też budowniczym liści questu. Ja tak w niedzielę też siedzę w liściem questu, ale też o tym najem ksiądzu tam myślę, że on takim skromnym człowiekiem był. On wiedno na kwele jeździł. Miał tam jakiś samochód, bo jak byłem tam gdzieś musiał dojechać, to on jakiś samochód miał, ale prawa jazdy nie miał, więc on tam jakiegoś tam parafianina prosił, żeby z nim tam gdzieś jeździł, ale nie miał tego prawa jazdy, ale na tym kole. Ja też jedno pamiętam, że na tym kole jeździł. I też pierwsze lekcje religii, jakie je miała u księdza Olęćtigła, to one były w najmniejszym kwestle, w takiej salce. I też pamiętam, że on wienowacy był taki szneptych, bo on był takim zagorzałym tabacznikiem. Jo? To zażywał, jo? Można powiedzieć. On zażywał w jedno na lekcji religii w cygieł i tak on stacyjno se zażywał te tobaczci, a ten szneptych on był w jedno taci tabaczony i wiem, że ta jego gospodyni, ona jak miała do prani, bo tego szneptych, to one są w jedno tam nerwowe, ale też te jego sutanny, bo one w jedno było te tabaci, taci, jak to są kiedy, uśmurowuny. Jo. To niesamowite, to znaczy, że on żył tą kaszebizną też, on te zweki, co my kaszebizn znamy, to on to przejął jakby do siebie i on został takim, można powiedzieć, kaszebą na końcu swojego dużecym i się piękno, można powiedzieć, zasymilował z tą
społeczeństwem kaszepskim. To jest ewenement. Właśnie to, co ty tu mi opowiadasz, to ja też czuję od innych ludzi i to jest piękne, że my to mamy teraz nagrane, bo to bardzo może takie świadectwo też dla innych księży, jak trzeba właśnie z ludźmi pracować, bo dziś jest wielki kryzys jednak Kościoła katolickiego, nie? Tak trzeba to powiedzieć, nie? A tu widać, że ksiądz, jak ty widzisz, skromny i piękno, takie właśnie zwykłe kaszepści, nie? A te wieszty, co on pisał, to jest jakaś książka, co można kupić coś, czy raczej to jest już takie nieosiągane? Bo ja trzeba, że kiedyś on ma taką książkę miał wydane z tymi wiesztami. To też była Perzynka o kaszebiznie. To wydawał, ja nie wiem w jakich tam wydawnictwach, ale to były jakieś takie bardzo skromne nakłady. Też o kapleczkach miał taką książkę wydaną, też Tamara Jabłoński napisała o nim taką książkę, myślę, że tej magisterści praca może i była też bardzo fajna, ale też to były jakieś takie małe nakłady. Ja wiem, że u zwekach kaszepskich też on miał tam u tych świadków zebrany bardzo wiele materiałów, ale jemu tego nie chce wydać, bo to nie było takie naukowe, nie, opracowanie, to było taki amatorści, nie? No piękna sprawa. Ojciec Bazylii jednak jest legendarny, jeśli chodzi o tę sprawę. Okej. Ja bym chciał jeszcze może wrócić z Perzynka do tego języka kaszebskiego. Jak zareagował dokładnie twój chłop? Bo twój chłop jest kaszeba? Jak to u ciebie wezżył w familii? Słuchaj, twój chłop jest kaszeba, czy nie? Pozdrów dla mojego chłopa, bo on to na pewno On wtedy obzerał. obzerał. Nie wiem, czy on to w środku zrozumieje, ale zaraz to pewnie on tam Dolmeczera. Ale dzisiaj sztuczna inteligencja to wszystko ja pójdę jakoś. Chociaż ja nie wiem, sztuczna inteligencja ma tam problemy z języka kaszebści, nie? Ja jego próbuję derch nawrót na kasiepści, a mnie to tak nie wychodzi. Ale ty próbujesz. Jak to jest na przykład, że jak chłop na przykład nie kaszeba, teraz masz taką wielką świętą kaszebiznę, jak ty próbujesz na przykład, bo to ja myślę, że w takiej sytuacji jest wiele białków czy chłopów, który ma męża czy białkę, który nie rozumie tego albo nie jest kaszebą, nie? I nie jest to ciężko na przykład tak ledzy zainteresować, czy tak. A jak ty to robisz? Powiedz, jak to u ciebie wezrzy? Myślę, że mam sukcesie, że jestem tym kasiepściem tam zajmową, że mnie to tak pasjonuje, ale gadać on nie chce. No, też ten język, nie wiem, no wiele ledzy, które są tyłe przeprowadzało, to jakoś ten język im tam nie pasuje i tak taci coś dla nich jest, bo że to jest taki też powód dla jacie, bo oni tak nie chcą gadać. Ale też w drugą stronę też to widzę, że wiele lat są tyle przeprowadzy, jak święty pamiątek Krzysztof Zalewski, który nauczył plastyci i on są takim ultrakasiebą z tyłu. A on też pochodził ze Szczecin, narodzony jego z górów. On nie był takich Może było to o tych gryfitów tam z tych Szczecina. Może ja, coś tam może było, ale no, Krzysztof też tam zaczął też pisać po kaszebsku i są tam stał takim zagorzałym zwolennikiem kaszebizny i ni żaden zjezd kaszebów nie mógł się bez niego tam łedbec. A dzece? Ty masz dzece i jak ty próbujesz tych dzece zachęcać? Ile lat oni mają? Bo wiesz, jak oni są, tym więcej oni są starsi, tym ciężej jest, można powiedzieć, ich zachęcać do tej kaszebizny, czy pokazać im, bo wiesz, jak dziś młodzież to jest specyficzna, ja bym tak rzekł. No dzece to je mam wnetka dozdrzeniały. Dwie są pełnoletni, jedna za 2 lata będzie miała 18 lat. I to jest taki czas, że pewno to jest za późno, żeby do nich gadać po kasiepsku, żeby je zachęcać do uczby. Młodsza córka w szkole chodziła na kasiepści, ale nie wiem, tak jest to tam nie widzę. Może też dlatego, że my doma nie gadali na ich dzieci po kasiepsku. To tak jak do mój chłop nie gada po kasiepsku. Może gdyby ja rechli miała tą świątę, może je by też do tych dzieci tam gadała, czy też bardziej by mnie zanalegało za tym, żeby te dzieci chodziły na tym kasiepści i żeby bardziej to pielęgnować, ale no, ja nie miała takiej w sobie potrzeby, nie? Żeby aż tak są o to starać, ale jak je trafiło do domu kultury, i wiele takich szufladków w mojej głowie są też tam poodmykało.
to je widzę, że to były taci wielki fele, nie? W wychowaniu moich dzieci i, no, i to są taci czas zmarnowany i to co już nie da nic zrobić. A jeśli chodzi o szkołę, jak ty to nazywasz? Bo wiesz, ja tak uważam na przykład, że na Pomorzu na przykład taka książka Remus powinna być obowiązkowa, nie? Żeby dzieci to zrozumieli, wiesz, bo później jak człowiek już ma tam tyle lat i raptem ma tą siundę, to teraz co ma zrobić, żeby zachęcić swoje dzieci, swojego chłopa, swoją białką o tą kaszebiznę? A jakby dzieci, wiesz, od początku wiedzieli, co to jest Remus i człowiek by już od początku to wiedział, to ty myślisz, że to by było lepiej, jeśli taki zdrowy regionalizm byłby w szkole tu na Pomorze, czy to jak na to wzrysz? Ja myślę, że to by było lepiej jakby ten nie wiem czy kaszepci, żeby był, ale żeby chłopcy dzieci czytały książki napisane przez takich belnych kaszebów, ten Remus jo. Ja też się zgadzam, że Remus powinien być taką lekturą obowiązkową dla dzieci, które mieszkają na kaszebach. Tak, bo wiesz, ja mam taką opinię, że rząd w Warszawie, że oni chcą mieć tą warszawską historię, która jest ważna, ten pogląd krakowsko-warszawski, bym powiedział, ale ten zdrowy regionalizm powinien być na początku, nie? Że Ledze powinien wiedzieć na początku, co tu się działo, jak to było z tą Lenią, jak to było z tym Wejerowem, o Lamborg, tak? A później idziemy dalej, Kraków, Warszawa, czy tam Wrocław, nie? Można powiedzieć, nie? I to było, może by było lepiej, nie? Okej, dobra, szkoła. Dzieci mamy też już za sobą i teraz powiedzmy, bo ty masz tu wiele tych takich przedmiotów i od czego my zaczynamy tutaj, słuchaj, bo ja widzę, że to piękne są rzeczy, ale to jest wiele tego i teraz od czego my tu zaczynamy, Tego Kamila? jest wiele. No. Myślę, że od tych rogów, od tych tabacierów takich, które je robię na takich warsztatach, kursach dla rogowiarzy, to są nazywy rogowników też niektóre gadają, no, że rogowiarstwo to jest też dzieniący zawód. I tak samo jak ten kaszepści wyszyw, żeby to nie umarło, to są tacy tereski organizuje różne warsztaty, różne kursy i myślę, że je bardzo wiele ledzy. Które są, zgłaszają na takie warsztaty, chcą wiedzieć, chcą się doszkoliwać, chcą wyszywać. To są kaszebi, czy to są ledze też, które przyjadą tutaj do was i chcą mieć takie warsztaty? Jak to tam jest, że z tymi ledzema? To jest ciekawa sprawa. Są i kaszebi, i taci które przejeżdżają gdzieś tam z daleka, jak na przykład mam tacigłę, bardzo go serdecznie pozdrowią, mojego drecha Maćka Polarczyka, który jest z Kłemorowa, pod Warszawą. I, Nawetka. my są tam poznali na tym rogarstwie. No, a to rogarstwo są zaczęło od tego, że taki program znalazła w Kaszepskim Uniwersytecie Ludowym w Wieżyce, Kuznia Pamiące. I my się koło takiego tematu na taką kuznię. No to mogły być różne tematy, to mogły być albo jakieś takie dzieniące zawody, to mogły być też jakieś osoby, takie, które dla Kaszebizny zrobiły bardzo wiele i je warto upamiętnić, ale też jakieś zweci, które mogą zadzinąć, bo też moje dreści z takiej innej kuźnie robiły złoty Sobutka. Czy legenda o Damroce w Chmielnie, bo to była drogi taki kuznia pamiące, która obok naszego rogarstwa się znalazła. No i trafiła na taką książkę o tych dzieniących zawodach na Kaszebach i tam był taki chłop, on się nazywał Józef Cieliński ze Strzybcia. I on był tym rogowiarzem. I my pierwszą tę kuznię zrobili w Strzybciu Józefie Cielińskim. I od tego się zaczęło. A to jakoś w tym samym czasu też Zrzeszenie Kaszebsko-Pomorsi ogłosiło zapisy na kurs, warsztaty z tego mistrza tradycji rogarstwa. Jest to zapisała
to prowadzą Rąk Drzeżdżon ze swoim ojcem. Pozdrowiamy Romka, Jano. Belnika Szewa. I Łeni nas tak nauczyła. No i też tam tego Maćka Polarczyka spotkała, ale też takich też fajn ledzy z całych Kasiebów. To rogarstwo tak zainteresowało i chcieli zobaczyć, na czym to polega i jak to się robi. Piękna sprawa, słuchaj, bo to widać, to jest tabakierka, można powiedzieć, nie? A co tu mamy, słuchaj? Jo, co? to też jest To tabakierka. tabakierka? To są nazywy duza. Duza. Jo, to są nazywy duza i to też służy do tego, żeby są tam to jest w kształcie takiego pudełka. Aha, Tam bo ja już różne myślę, że to takie tak parzynka jest na sznaps, nie? Nasze... Ale to nie jest sznaps, to jest tabakierka, słuchaj, ta. Bo te ledzy Tabakierka. mogą tak myśleć, że to wiesz, tu otworzyć i można coś depić, nie? A słuchaj, a co to tutaj jest? A to jest taki krawat. Krawat. Taki krawat dla chłopów. A białki myślę też mogą taki krawatę nosić. A, także to są piękna tam, sprawa, nie? Jemu też tacie jakieś zawieści zrobione do takich jakichś tam tacie, Ja. naszyjniczy, coś takiego, nie? Ja, piękna Serca, sprawa. nie serca, ale też uryndzi. O. Uryndzi do noszenia w usiach też z tego rogu krowigła. Piękna sprawa, słuchaj. nie? A tu masz też, to się mówi kasiepści weszwik, jo? Czy jak Wesziw. Wesziw. To jest kasiepści Wesziw, to jest złotnica kasiepści. I ta złotnica no, w dawnych czasach to taci bardzo bogaty, leno, z bardzo bogatych domów było stać na taci czepce, bo to jest też haft czepcowy, on je nazywany, nie? Albo jest złotnicą kasiepską. A teryski, ten haft czepcowy, ładnie przenoszony na różne przedmioty takiego codziennego użytku, nie? Ale od tych czepców to są dlatego też jest ta płezwa haft czepcowy. To nie haft płaści, to jest haft nakładany, nakładany sztychem. To jest taki specjalny technika, o tym też myślę, możemy osobny odcinek nakręcać. Ja myślę, że ja to widzę, nie? Że to jest naprawdę jest sprawa o tym wyszwiku i wiesz, ja nie mam tylko pojancy. Ty możesz tu gadać ile ty chcesz, Kamila, jeżeli chodzi o te sprawy, nie? Ja te czeps też mam zrobione, tam za mną z tyłu je, ale gdy je w takim czepcu będę chodzą, a jeden jest zrobiony, bo taci wymóg tych warsztatów, że musi być czepc jeden, ale mnie bardziej podobają taci przedmioty, w których można chodzić, które są taci użyteczne, jak taci torebci albo pasy. Pas. A to są pasy dla białków, jo? Żeby one... No tak, jest rzekam, że jakby mieć taką prostą seknię, Jo. czarną, żółtą, jaką tam chcesz. Ile no taci pas to je dekoracja, bo taci, To są piękne sprawy. nie taka wiem, czy to szepści będzie złotnica, widać w tej kamerze? ona jak taci biżuteria. Jak taci Ja ci biżuteria. rzeka, że to bardzo ekskluzywnie wezży, bo wiesz... To tu ja jest mam bardzo jakieś- ekskluzywny. no, tak, te kolory, bo wiesz, ten żółty, ten złoty, może być z tym czarnym, to widać, że to tak, wiesz, jak ty to opowiadałeś o tych sprawach, to jednak to wezży bardzo ekskluzywnie, bo wiesz, tu ja mam wyszyw taki na tej koszuli, ale to jest zupełnie inna sprawa. Piękny puczci. Puczci, to właśnie sołtysowa, można powiedzieć, tu padło mnie szczęknęła na kasiepci prycu. Mikołajek nadmorści je na samym górze, Nie, także... ja nie ma, bo ja co wiesz, tak, coś innego, tak perzynka, tak nie tak rychlić, ona rzekła, nie? Ale ja tak mówię, okej, to starczy na początku, nie? Ale taka koszula czarna, słuchaj, z takiej wyszywką, to muszę sobie raz chyba Szlipsy. pofundować. Ja teryski robię szlipsy. Dla chłopów to Szlipsy, myślę, ja? że szlipsy i teryski kłyncia, myślę, że uda mi się, bo już wiele miesięcy ten szlips robię, ale myślę, że uda mi się skłyńczyć. Wczoraj je skłyńczyła robić te złote lesce i płatci, a teryski lemie zostało te konturę do zrobienia. No piękna sprawa, ja widzę, że ty nie blues język kasiepsi, ale ty też szukasz coś taki plac dla siebie, gdzie się możesz kreatywnie, można powiedzieć, pokazać tą kaszebiznę, nie? Ty myślisz, że ten wyszyw kasiepsi ma szansę się przebić na ogólnopolskim rynku, czy lecę to banzer taki regionalizm, że lecę przyjadą tu na Kaszebach i będą wiedzieć, a w Leni je Kamila i ona to robi.
Ja myślę, że to by miało szansę, żeby to zaistniało też gdzieś tam w Polsce, ale dla mnie najważniejsze jest, żeby to było taci nasi kaszepści, żeby to nas wyróżniało na tle cały Polski. Także je im taci bardzo zabłerci pod tym kątem. Ja. Bo widzę, ja tak zawsze porównuję Kaszebów do górali, nie? I ja widzę, że górale pod każdym względem se lepiej umią sprzedać marketingowo i my możemy jechać tam do nich do warsztatu i jak ty myślisz, bo jak widzę tak na przykład nie, we Wiolży, wiesz, czy w Pileców, nie, widzę mało tych rzeczy takich właśnie kaszepści, że ledze szukają to, a nie mogą znaleźć, nie? I teraz myślę, przyjadą te letnice, nie, z Warszawy i szukają, nie? I ja bym musiał ich wysłać tu do ciebie, do Leniarz, żeby im pokazać, że tacy rzeczy są, nie? Jak ty myślisz, jaki to jest problem nasz Kaszebów, że my się nie możemy tak przebić richtig? Nie wiem, może Kaszebom tak za bardzo nie zanaległ na tym. Bo jak je obserwiwam górali, też je robię do Domu Kultury w Leni, taci góralści zespół też do naju przyjechał i oni są bardzo zorganizowani. To są taci firmy. To są firmy, które mają tam i menadżerów, taci zespół, to my i menadżerów i oni wszyscy są w to bardzo zaangażowani. A u nas jest problem, próbowała w Leni ten zespół Kaszepści Rodzes na jakoś tam reaktywować i to szło tak drangłe. Ja nie mogła znaleźć ani instruktorów, ani ledzy chterne by są tego tak chłedzele i są zaangażowane, bo jak jedna osoba to jest za małe, nie? To są potrzebne, jest potrzebne bardzo wiele ledzy. Ich niestety brakuje. Okej, to jak to myślisz, jak to ta przyszłość to chyba przydnota, nie? Po kaszepsku przyszłość? Przydnota. Jak to wiesz, że z tą przydnotą kaszepści? Bo wiesz, to co ty opowiadasz, to ja też widzę w mojej familii, widzę w moim kryzu, że można powiedzieć zaryzykować. Ja wiem, że to Perzynka ledzy szokuje, bo jak ja to nagrał to Kaszebski Zero, o tym Siunowie, to wiele lat mi pisało, nie, Kaszuby żyją i tak dalej, nie? No może w jakichś tam familiach jeszcze żyją, nie? Ale czy my jesteśmy tutaj na pustej nocy, czy my mamy szansę to się przebić i czy ty myślisz, że za nie wiem, za 30-40 lat bandą Kaszybich terny jeszcze będą gadać po kaszebsku, czy to jednak bandę koniec i my będziemy w lustym wejrowskim muzeum, czy w Pucku, czy tam w Betowie, w Kłesterzynie i to będzie koniec. Ja wiem, że to jest bardzo pesymistyczna wizja, ale jak ty na to wzrysz? No właśnie, jak ty myślisz, jak to będzie banda za 30-40 lat? Jest od tego bardzo boję, bo ja bardzo wiele takich opiniów i też od takich belnych kaszebów, które całe rzeczy siedzą w tej kaszebi, i są tym zajmują i oni ileś tam lat temu też gadali, że ta na kaszebi znała na umiry, że za 50 lat nikt tam Niemcy po kaszebsku gadał i bardzo wiele są robić, żeby ocalić ten kaszebski język. Te konkursy wszędzie, o których jej gadała, czy Mester Belnego czytanie, czy Rodny Mływa, one są bardzo ważne, ale to jest za małe. To jest za małe, żeby kaszebizna mogła przetrwać. Żeby ona mogła przetrwać, to trzeba w domach zacząć gadać po kaszebsku. A czy to jest na możliwe tego, no ja to widzę bardzo źle. Ja też tak myślę, że to jest ciężko. Jak nie przyjdzie jakaś rewolucja kaszepsi, to będzie ciężko. Z drugiej strony za Bismarcka też bele ledze, które gadali, no ta kaszebizna nie przeżyje, nie? A my żyjemy, my robimy wywiad po kaszebsku, nie? To wiesz, ale czy to będzie język ledzik inteligencji, tak? Bo jest taka inteligencja języka kaszebskiego i jak ja na przykład na to wzywam, to widzę, że jest parę ledzik, które dobrze gadają po kaszebsku, ale wiesz, jak ty gadasz, w tych familiach to jest problem, bo jak ledzy jadą na przykład, CDC jadą na tym Rodna Mływa, czy Mr. Belnego czytania, to ja nieraz mam takie wrażenie, że oni się na przykład tą wierztę nauczą
na ten konkurs, no ale to nie ma przekazu na ich codzienność, nie? Bo oni włączą, nie wiem, telewizja, tam po polsku je, nie? Nie ma też, na przykład jest Filharmonia Kaszebska, na przykład je w Wejrowie, nie? Dlaczego tam nie ma kinowych filmów po kaszebsku? Ja wiem, że teraz Tumfubkę jedzę do kino Żeglarz w Jastarni i tam będzie na przykład za parę dni będzie Matrix po kaszebsku, nie? Nie? Jestem ciekawy, kto tam przyjdzie na przykład, nie? Czy ta będzie publika? Ja wiem, że kino Żeglarz bardzo robi dobrą, fajną robotę, ma dobrą też historię, też polecam to kino, to jest niesamowita też historia, jeśli chodzi o kino, ale no właśnie, jak ty myślisz, co by musiało się stać, czy jest jakaś metoda, czy jakaś łudba, żeby jednak jeszcze ta kaszebizna szło do przódku? Jakie widzą taci chledze jak Daria Kaszubowski, która też bardzo widzę, że my mamy taci bardzo podobne doświadczenia. To we mnie bardzo wielki nadzieja, że to są zmieni. My jesteśmy jak taci uspiony łajsko, jak w tej legendzie. U Rebusa, nie? Że to łajsko gdzieś tam śpi, od czasu do czasu jakieś tam są łebudzy, ale to ta reszta śpi. Ta reszta śpi i tak czeka, żeby ich łebudzać. I jemu wiedno tą nadzieję, że no, to nasi kasiepci łajsko są łebudzy i reszcie, żeby ocalić tą naszą kasiebizną. Za to ja kocham wtedy Białczy, Kasiepci, Kamila i Daria, zawsze są pozytywnie nastawione. No. To mi się bardzo widzę, Kasiebi łebudz tasa, nie? To jest ten slogan. Ja też tak wzywam na moją familię, że oni pomalinku się tam budzą, ale to właśnie, czy to starczy, można powiedzieć, jak tym, no, na tą rewolucję, nie? No jestem też bardzo ciekaw, w jakim to kierunku to pójdzie. Jak ty myślisz, za 10 lat Kamila, co ty będziesz? Ty będziesz dalej w tym wyszwisku, ty będziesz dalej tam studiowała może kaszebizna, etnifologia na końcu twojego dziecka, czy jak to pójdzie? Teraz już skończyła jedne studia podyplomowe zarządzanie oświatą, także myślę, że z oświatą to jest dalsza moja kariera aż do emerytury zwiąże. Okay. Ale ty też widzę dla mnie tą przestrzeń, gdzie ja mogę działać i gdzie ja mogę coś robić i też do tych młodych ludzi docierać, żeby z tą kasiebizną zachęcować do tego, żeby gadać po kasiebsku, choć nie jest letko, bo tyle je przychodzą na lekcje i gadą do dzieci po kasiebsku i potem one idą do domu i tam nie ma tego kasiebszczego. Także rodzice, jak chcesz pójść na gadata po kasiebsku, starkłewie, to gadaj ta do tych dzieci. To nie żadne sromy ta gadać po kasiebsku, to jest najbycha. My musimy być błyśni z tego, że my jesteśmy kasiebama, że my mamy swój język, nie żadną gwarą, ale język. I to jest piękny język. On nie jest śmieszny, on nie jest dziwny, to jest normalny język, w którym można gadać, dogadać są, można i poezję pisać, i można pisać proza, można być naprawdę bardzo błyśny z bycia kasiebama. Kamila na prezydenta, ja zaraz podpiszę tutaj petycję. Piękno ty to rzekła. Ja myślę, że każdy, kto eterny będzie to słyszał i ma w duszy Perzynka Kaszebiznę, bardzo się cieszył z tych wyrazów, tych zdań, jeśli chodzi o to. Ja chcę, myślę, że Perzynka takie dwa tematy. Jedna to właśnie ta szkoła. My jesteśmy tu w Popowie. To może być ile to 10 km koło Lamborga, tak? 10 km koło blisko tu Lenia jest, ja? Tak? I to są, można powiedzieć, dla mnie to bym pierwszy raz jestem, tu nie jest tak, że można powiedzieć, no takie pustki bym powiedział, Perzynka, nie? Chcę obrażać tych ledzy tutaj, nie? Bo pustki to może by znaczyło, że to takie wszystko jest zacofane, bo to nie chodzi, że tu nie jest jakiś wielki wies i ty rzekła, że jak ty jedziesz do tych ledzy, tych dzieci po kaszebsku, że im drango to zrozumieć. Dlaczego tak jest, że na tych na przykład pustkach już nawet te dzieci nie rozumieją tego kaszebskiego? To by było na przykład jeszcze, nie wiem, za PRL-u, to by te dzieci myślę, że wszyscy by rozumieli.
Myślę, że też to są tacy mieszanci ledzy. Jak gadam z zecama, to one też mi gadają, że ich rodzice nie są kasiebama, są tyłe sprowadzele, także to są to są tacy mieszanci ledzy, nie? Nie wszyscy tyłe są kasiebama, ale tych, które są tego nie wstydzą, nie wypierają, to gadają, że jo, że starce od czasu do czasu gadają po kasiepsku, memka z łycą też. Jakiś dzień nadzieję je, ale musimy tam dotrzeć do tych świąt na ich ledzych, które w Kołunaju mieszkają. Ja myślę, że tu masz tu też taką salę, że masz gryfa, tu są takie kaszebskie elementy i to jest ważne, bo jak dyrektor wie, że je kaszebą, że to też chce podsygnać. Ja to widzę na przykład w szkole w Tuchomie u Eli Pieczkowskiej, nie? Że jak te dzieci, nawet jak pamiętam, tam była taka mała dziewczę z Ukrainy, nie? I ona fame po kaszebsku gadała, że to idzie, nie? Że ty możesz to promować i ludzie chcą raptem wiedzieć więcej o kaszebiznie, chcą usłyszeć ten język i jak ty kiedyś, my jesteśmy takimi małymi remusama, każdy ma swój plac, każdy ma swój myl i tam trzeba to cygnąć dalej. Okej, szkołę mam za sobą. Ostatni temat, też może być kontrowersyjny, ale kaszubski duch w Leni. Jak się jedzie do Wajy tutaj, to widzę zawsze na tych taflach kasiepski duch. Co to jest i jak to wezrzy? Płeciu Kasiepści Głodecha, tak są nazywy, szlak turystyczno-przyrodniczy, teren biegnie bez całą gminą Lenią. To były 13 takich rzeźbów z takimi tablecami, które opisywały, co ten dech robi, ale też tam były informacje takie turystyczne, o historię wce, w której on stoi. W gminie Lenio jest 13 takich sołectwów, w których one stoją. A liczba na to są z łaskłości Aleksandra Labłydę, który też był mieszkańcą gminy Lenio i mieszkał w Tłuczewie. Tam jest jego córci Jaromira i Lusia mieszkają. I on przez całe swoje życie zbierał informacje o wierzeniach Kasiewów, bo on tak so łyd był, że my są w szkole uczymy o tych wierzeniach Greków, Rzymianów, a my Kasiebi Słowianie. Mamy też swoją mitologię i czemu my się nie uczymy na ich wierzeniach, ale no jakichś tam greckich czy rzymskich. I w tych książce je opisanych przeszło 90 takich dechów, one są i dobre, i złe, i tam są i demony, i niedemony, różne taci. Taci istwe. I myślę, że to była bardzo fajna łydba też, ten szlak, bo ona pokazywała, że my Kasiebie mamy tą demonologię, tą mitologię kasiebską. No i też to hasło płacił Kasiepści Głodecha, bo to nie len Łodechy chłedze, to też to, kim my jesteśmy, kim my są czejemy w środku. Okej, ale były wielkie protesty, jeśli chodzi na przykład o Kościół katolicki, bym powiedział, tak, ale ledzy, bo wiesz, zarzut był taki, że po co tych demonów wystawiać na publicznym placu i że dziś właśnie to, jak my na początku też o tym rozmawiali, że jest jakby zanik tych wartości, tak, jest kryzys Kościoła katolickiego, tak, ledze się Perzynka gubią, można powiedzieć, tak, i tutaj jeszcze na przykład ta demonologia, nie? Jak to opowiedzieć ledzom, które tak myślą? Co by te rzekła im, że to je, nie wiem, Kaszebi chcą wychwalać demonów w publicznym placu, czy o co chodzi richtig? Ja myślę, że takim zwykłym ledzom z Leni mieszkańcom, to oni do końca nie wiedzą, o co chodzi z tym szlaką. Ja też była niedawno u Jaromira Labłyda i tam też była ich sąsiedka, ja coś tam zaczęła gadać o tym szlaku, a ona, ale z nama nikt nie gadał, nama nikt nie opowiedział, co ten szlak jest, co to są te duchy. I jak te rzeźby zaczęły się psuć, jak one są zaczęły tam walić, trzeba je było wymienić.
Na początku myślano, że można je tam naprawić, ale one były tak spróchniały, że to trzeba było... One bez drewna były, nie? Jo, one były z drewna, nie było niczym tam zakonserwowane, więc są rozpadłe. I trzeba było od nowa robić te rzeźby. I ja myślę, że Ledze... Aha, i wtedy jak była wymiana tych rzeźbów, to są niektórych chcą, że łybudzele i że to są złe dechy, że to są jakieś tam płygańści istwe, że to tam może tam wpływać na Ledzy, że one mogą mieć jakąś taką złą moc, która tam gdzieś tych Ledzy może w jakiś sposób do złego nakłaniwać. No i ja tego tak nie odbieram. Ja tego tak nie odbieram, bo nie wierzę, że kawałek drewna może w jakiś tam sposób ingerować w mojej rzeczy. Najważniejsze jest to, co człowiek tam gdzieś w sercu swoim my i to, w którą stronę on tam płynie, czy to w tą dobrą, czy w tą złą stronę. Nie? A jak, właśnie, dobry przykład też dała, jak Ledze na to wzerają? Ledze mają to sfiunda, w ogóle chodzi o tych kaszebów w krizu Leni, bo ta książka jest znana Aleksandra Labudy, tak, o tej demonologii, tak, Rung Drzeżdżan też coś Perzynka pisał o tym, nie? Czy to jest to, że właśnie Ledze nie czytają tych książków, nie mają tej sfiundy, bo co w ogóle tutaj chodzi? Czy to taki jest, można powiedzieć, tu nie chodzi o te dechy, o te demonologie, tylko chodzi o kaszebów, nie? Czy taka, można powiedzieć, dyskryminacja też kaszebów, bo jak to jest kaszebskie, to jest lecho. Myślę, że Ledze nie mają takiej sfiundy i na kaszebach jest tak je, że Ledze baro biorą co do serca to, co ksiądz pławi. A jak ksiądz pławi, że to je lechłe, no to Ledze też tak dają, nie? Czy no nie wiem. Nie, bo to jest ciężki temat, bo wiesz, z jednej strony księża powinną dawać taką orientację moralną, nie? A z drugiej strony to wiesz, jeśli chodzi o tą demonologię, to tu jest Perzynka więcej, tu jest kultura, tu jest historia kaszebów, tak? I o takie mam wrażenie, że Ledze o tym nic nie wiedzą i się boją, że teraz no, do Kaszebi, bo wiesz, my Kaszebi to chrześcijaństwo bardzo późno przejęli. My tak na początku tego nie chcieli, bo do dziś mamy w naszych zwykach dużo takich kaszubskich, słowiańskich zwyków, nie? Które właśnie taki ojciec Bazylii, on by rzekł fejn, nie? Mota to, nie? I to... I sekta by tak rzekł, i ksiądz Perszon by tak rzekł. Jo, dokładnie. Ksiądz Perszon piękną książkę też wysłał o tych zwykach i tak dalej. I ja myślę, że to jest wiele takich rzeczy, które no, by się mogło przyjąć, tak? Ale tu taki jest afront i ja tak myślę, że tu nie chodzi o tą demonologię, że chodzi o to o Kaszebi. Oni chcą swój mieć part, swój styl, nie? I tu nie chodzi o tę demologię, tylko po prostu tu musi być to po polsku i tak dalej, no bo no jest taki afront, że wiesz, polonizacja Kaszebów, jeśli chodzi o Kościół katolicki, no jest wielki, no bo wiesz, ja pamiętam, że chciał pierwszy raz Gracjan Fopke mi rzekł, ojcze nasz po kaszebsku, nie? I on mi to rzekł, że on się to musi nauczyć, bo tego nie było ani w kościele, ani w szkole. Nie? I ja myślę, że jakby Kościół by był więcej open na te sprawy, że dobra, będziemy uczyć tych kaszebów Ojcze nasz po kaszebsku, nie? To byłoby coś pięknego i to mnie tak feleje, można powiedzieć, jeśli chodzi o Kościół katolicki w PRL-u, czy nawet jak tu była, Prusy rządziły, można powiedzieć, tak? Przecież w 1906 roku było wielkie protesty kaszebów, tak? Bo jedyny przedmiot, jeśli chodzi o prusyfikację, czy Prusy, wtedy była religia katolicka i ona była po polsku, nie po kaszebsku, nie? I myślę, że to by było naprawdę fajnie, jakby Kościół się na to otworzył i nie byłoby takich problemów, że jest kaszebska msza, jak teraz był ten wielki też skandal w Wejrowie, że raptem kościelny rzekł, że no nie będę tu nic po kaszebsku, nie? Że to język właśnie, że takie dziwne sprawy nieraz się dzieją, nie? I takie mam wrażenie, że właśnie tu ojciec Bazylii był wyjątkową postacią, jeśli chodzi o te sprawy tego języka kaszebskiego i jeśli, czy ta sprawa też w Sionowie, nie? Że
jak Kościół katolicki tego nie zrozumie, no to bardzo ciężko, bo ja mam takie wrażenie, że właśnie dużo dziejów właśnie odeszło od Kościoła, bo ten Kościół nie był open na te sprawy i nie współpracował, można powiedzieć. Nie? Myślę, że duża wartość Kościoła katolickiego jest to, że jak on współpracuje właśnie z tą jakby mniejszością to może tutaj nie, ale tu Kaszebie byli większością, ale myślę, że to by była dobra łódźba, nie? Jak ty myślisz, to się da rozwiązać jednak, czy to bardzo jednak, że ten duch tam w tej linii on zniknie, bo to drewno pójdzie, ale też bardzo wielki afront niektórych ledzy. Myślę, że to władz też zanależy, w jaką stronę to płydze, bo te deszci, które też są tam rozpadłe, to peźna wróciła pólnica w Tłyczewie, czy Jigrzantiłe w Zakrzewie, też wrócił nie Płyrtknie, tylko Pikun w Lewinie. No i pojawił nowy dech, bo ledze tam Płyrtka nie chce, ale w Lewinku i pojawił smątk. Okay. I pojawił smątk i to teryski było latos. I smątk tam stał, nie wiem, 13 dni i go zdjąle, bo też ksiądz tam powiedział, że jak nie zdejmą tego smątka, no to będzie źle. Tam nie wiem dokładnie, co tam on rzekł, ale tam ksiądz też powiedział, że tam nie może być tego smątka w tym Lewinku. I ja wiem, że te władze boterskie też na Mawlenie są władze zmieniłe, ale oni chcą, żeby to nie było przyk ledzun i chcą, żeby ten szlak był, żeby ten kaszepsi szlak był, bo on jest bardzo ważny dla naszej gminy. Ale też nie chcą, żeby ledzy byli niezadowolone i dlatego też szełtys z Radą Sołecką szykają takiego ducha, który będzie dobry. I ten ma się pojawić w Lewinku teryski. Wiem, że tam są te roboty bardzo zaawansowane i myślę, że za jakiś czas pojawi nowy dech też w tym Lewinku w miejsce tego smątka. Bo smog, wiadomo, on się kojarzy ze wszystkim złym, a ten teren ma być w Lewinku ma być dobry, tam są jakieś też propozycje tych dechów takich, które niekoniecznie mają na ledze jakiś taki negatywny wpływ, a wręcz przeciwnie, że można te dechy tam z nich brać przykład, czy nawet gdzieś tam z nich być buśnych. To można powiedzieć, jest Perzynka kompromis. Ja mam nadzieję, że to nie będzie jakiś duch góralści na końcu, nie? Bo on się lepiej sprzedadzą. Nie, to są dechy z tej mitologii kasiepści, z Aleksandra Labłydę, bo teśmy poprosili Jaromila Labłyda, żeby ona też może głos w tej sprawie zabrała jako córka i też osoba, która są na tym znaje. No i Jaromila tam takie 2 dechy. Naryski nie chcą gadać, jakie tam były tam te ustalenia, ale no, one są już takie dość zaawansowane, ale to ledze mają wybrać chterny głos tych dobrych duszków, oni w Lewinku postawią. Będziemy to obzyrać, będziemy tam na to wzyrać, jak to tam się skończy. No i jest to nie to łatwa sprawa. Ja myślę, wiesz co, Kamile, że my mieli, to nie była może taka za mocno taka einfach korbionka, ale te tematy są tak ważne dla nas kaszebizny i widzę, że ty dobrze też weszło ci, że ty umiała się Perzynka, wiesz, z tego się wywinąć. No bo ta sytuacja kaszebizny nie jest łatwo i to, co też rzekłam, Kaszebi Łobuctasa, taki też to był jak Gracjan Fopke zrobił ten wywiad ze mną na Pomoranie, to też to był Kaszebi Łobuctasa, bo dokładnie, ja mam taką wrażenie obojętnie w jakim szlaku, czy to jest Questcele, czy to jest wyszywk, czy literatura, my spimy, nie? I my derech tak mamy taką postawę, że niech oni tam to robią, a my tak bandzemy cecho.
Wiedzie Bóg zapłać. Nie wiem, czy ty byś chciała to na końcu coś jeszcze powiedzieć. Czy ty masz jeszcze coś, co byś chciała powiedzieć, czy... Myślę, że jo, mam taką jedną łyżbę na sam koniec. Jakiś czas temu taki studyra z Niemców, on mnie poprosił o wywiad i na końcu tego wywiadu on się spytał, co ja myślę, czy to jest dobry czas terski dla Kasiebów, żeby oni są tak łobudzele, żeby ruszyć w przód z tą Kasiebizną. Wszystko na to wskazuje, że terski jest najlepszy czas. Jak my są teryski nie były budzone, to za parę lat to już będzie zapłyzę. Także jest bardzo dobry czas, bo mamy swoją literaturę, mamy swój język uznany przez władze w Warszawie. Mamy swoje różne święta, mamy różne swoje rzemiosła, literaturę piękną. Mamy po prawdzie co robić i myślę, że każdy Kasieba, czy w turystyce, czy w rzemiośle, czy w jakimś innym parce, dla siebie coś należy. Skoro górę młego, to my Kasiebie też. Piękno to rzekłaś. Ja wiem, że ty już możesz ten rzeczy przygodę, może bardzo to wiesz, bo tu rzeczy przygodem Remusa, właśnie tu jest wczytanie po polsku i po kaszebsku, tu mówkę czytę to po kaszebsku. Wydawnictwo jest Czec w Gdyni, piękna księgarnia Andrzeja Buslera i Małgorzaty Bątkowskiej. Może to przyda się tobie z tymi decema, może będziesz miała kogo, który będziesz mogła to dać dalej, bo ja tak zrozumiałem, że ty już tą platkę masz, jo? Jo, tą Ty masz? Ale ty zostawiaj to. My jesteśmy w szkole, a to są w jedno przed. Dece sobie się tego może się przyda, Przyżynka. Wiele tobie Bóg zapłać. Ja się bardzo cieszę, że tu mógł przyjechać z tobą i Przyżynkę z tobą pokorbić o różnych tematach, bo i ci gratuluję, że ty tutaj cygniesz tą kaszewiznę nie tylko w tej szkole, ale też w twojej familii i że ty takim jesteś ambasadorem, takim małym remusem kulinarni. Wiele Bóg zapłać. Bóg zapłać. Okej, super.